I tukuna te rangatira pāpāho a Whai Ngata ki te rua koiwi ōna mātua tūpuna i te rā nei. Ka riro mā tōna whānau, ōna hoa mahi, me tōna iwi, te hautipua nei i ūpoko pakarū ai ki te hāpai i te reo Māori me ōna tikanga mā te ao pāpāho. Kei waho atu i te tāone paku o Ruatōrea i Te Tai Rāwhiti, te marae o Hiruhārama, i nehua ai ia. Anei te pūrongo a Irena Smith. Kapua pouri karanga mai. Ko mātou ngā kanohi o te reo tātaki e tangi nei ki te kai hāpai i a mātou, otirā, i te tokomaha. Nō reira taku rangatira e whai. Nei kua tae mai. Nei kua tae mai te reo tātaki o Aotearoa, tō wāhi mahi o mua. Ahakoa tona wā roa e noho ana ki Tāmaki Makaurau, ko tona kāwai whakapapa he rangatira. Ko tōna pāpā ko Hōri Mahue Ngata. A Hōri Mahue he tama nā Te Mākarini, ko Te Mākarini ko te tama mātāmua a Tāpirana Ngata. Tagiri, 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 he koroko. Kei whea mai hoki āna mahi mō te reo Māori e kawe tonu nei i tēnei wā. Wāu nā mahi e tohe ana tō momo tohe nei. A kia tū, a kia mana, kia whai mana te reo Māori ki roto o Whakaata Tahi. Ka mauria ki Ākarana, tamariki tonu ana, ka haere rātou ki Ākarana. Engari kāre i makere mai tēnā taonga i tana ngākau. Koina tana mahi ā mate noa. I roto anō i ngā rā kua takoto mai te pāpā o te ao pāpāho Māori, muia ana te marae o Hiruhārama nei i ngā kanohi nāna tonu i poipoi i ārahi ki roto i ēnei mahi. Ko te rerekē Ko te tanata nei na i a Whairiri, ko te reo. Wāwāhi hei ana a Taiapa, ka tūtū mai kia puta tō tāua reo. Mai rānō i te whānautana mai o te karere. Me te mārama hoki ki te ōhākī i waihotia mai e ia. Tūturu, kia mau tonu ki tō tāua reo. Kia rongo tonu ko tō tāua reo hai rangatira. Ki waenganui i a tātou nā kaiwhakapaoka i a tātou te mahi ki te huri haere, ki te whakakao, te whakaemi, ki te tuku atu i ngā whakaaro a tāua i te Māori ki te Māori. Ahakoa ngaro nei koe i te tirohanga kanohi, ko ō mahi me ō tohutohu e kore e warewaretia. Irana Smith, Te Karere.